Munud a hanner ar y cloc, Jake Canavan. Yr un isel I fewn edrych am Ben Wyn! A'r cliriad oddi ar y llinell. Golwr ddim yn agos ati. Symudiad wedi ymarfer ar y maes ymarfer. Woolham. Edrych am Jake Canavan. Canavan mae Stevenson yn y canol y bêl yn ôl at Ben Wyn! Mae yna I Stevenson o'r arbediad gan y golwr o'r ergyd. Gan Darren Stevenson, mae dal yna. Mae Stevenson dal yna, a'r bêl yn disgyn. Yn ddiolchgar I ddwylo Keegan Jones. Yr arbediad gan y golwr yn nadu Darren Stevenson rhag roed y tîm cartra ar y blaen efo 1 munud ar 10 ar y cloc. Ben Wyn. Wyn. Campus at Burke. Croesiad yn ôl. Yma Hughes, Ben Hughes. Ben Wyn y tu ôl iddo fo. Yma Jake Canavan. Canavan. Thorn ar ergyd! Fymryn heibio'r postyn. Jack Thorn mor agos at roed y tîm cartra ar y blaen. Pasio da gan y Fflint. Doedd yn bell o gwbl yn efo yna Jack Thorn. Dyma Ben Wyn. Wyn. Becky Burke allan ar yr ochr chwith yma. Mae yna 2-3-4 yn y cwrt os oes a greisiad ar ei ffordd. Isaac Lee, diolch mynd I fynd amdani hi. Yndi mae o. Lee ar ergyd fi gyfodd I wiriad. Arbediad o'r safon ucha gan Keegan Jones. Isaac Lee, mi welodd I gyfle, mi ath amdani, mi gymodd I wiriad. Na chi arbediad gan y golwr. Kieran Evans. Gwaith da. Rheolaeth da gan Sam Baker. Baker. Mae'n dal I fynd so gyflym yr ergyd efo hyn gan Baker. Baker gweithio'r bêl ar I droed ar I droed chwith yr ergyd gan Sam Baker. Yn llawer o bwer y tu ôl iddi yn y diwedd. Oedd hi'n syth a Jack Fflint. Ond cyfle da ni Sam Baker. A ni'na yn y 2 funud ola o'r hanner cynta. Evans edrych am Sam Baker. Baker. Benny Ben Woolham draw. Baker. O, un ath o'n dda yn y fan yna, mae'n dal I fynd. Baker! Dim cic o'r smotin yn ôl y dyfarnwr. Oedd o yn y fan ar lle, Mr Livesey. Mae'n mynd I ddifyr gweld hwnna eto. Mae o'n arwyddo bod yna lawio wedi bod gan Baker. Penderfyniad dadleuol o bosib. Dyma Kieran Evans. At Sam Baker. At Mason Blackwell Jones a Danny Warren! O, mi oedd angen yr arbediad gan Jack Fflint. A mae Airbus yn curo ar y drws yn hwyr ar derfyn yr hanner cynta. 2 funud o'r ail hanner wedi chwarae. Capten Airbus Jordan Evans. Yr cliriad. Dyma Williams yn codi'r bêl yn ôl I fewn i'r cwrt. Mae'n disgyn I Blackwell Jones. O, mi gafodd afal ar honna Mason Blackwell Jones. Ond yn syth a Jack Fflint. Jordan Evans, capten yr ymwelwyr ar geg rydd. Maen nhw'n hawlio cic o'r smotin. Ond na, meddwl Mr Livesey. Isaac Lee, bêl hir edrych am yr hediad gan Josh Jones ar y ddysglys chwith. Josh Stevenson tynnu lygad oddi ar y bêl. Ben Wyn, lledu'r bêl allan at Ben Hughes. Hughes yn sgwar yr ergyd I gefn y rwyd gan Ben Wyn. Symudiad slick gan y tîm cartra o'r naill ben i'r llall. Mae chwaraewyr Airbus yn dal I ddadla. Y dylia fod na gic o'r smotin y pen arall i'r cae. Ond y Fflint yn manteisio i'r eitha symudiad hyd y cae. Ben Hughes yn sgwario'r bêl at Ben Wyn. Claddu hi I gornel y rwyd. Y Fflint 1, Airbus dim. Fflint ar cliriad. Peniad ymlaen, mae gyfle fan hyn I Josh Jones! Mi welodd y gôl yn wag. Mi driodd godi'r bêl dros Ben Keegan Jones. Ond blaen troed. Josh Jones, bach yn ormodol. Dros y traws da hi. McManus. Isaac Lee, Dan Bwysoniol, James Davies y tu ôl iddo fo. Isaac Lee, mae hwn yn rediad penderfynol, dangos rhy bach gormod yn y fan yna. A rwan, mae gen y dyfarnwr benderfyniad o ran lliw y cerdyn yn fan hyn.
A mae'n dechrau mynd yn bler yng nghanol y caen yn fan yna. Ta Mr Livesey, fydd rhaid iddo fo sortio hwn allan yn reit sydyn. Sam Rickett sydd i lawr. Mi fydd calon Isaac Lee yn i'w ddo ar hyn o bryd. A mae yna Gerdyn Melyn. Cerdyn Melyn yn fan hyn. A mae yna Gerdyn Coch i Mason Blackwell Jones. Wel, oeddwn ni'n disgwyl hwnna. Oeddwn ni'n disgwyl efallai mae Isaac Lee bydda'n cael y Cerdyn Coch. Ond mae Airbus rwsyd rhywfod i lawr i 10 dyn. Mason Blackwell Jones. Mae o'n angrediniol. Tybed ydi o di deud rhywbeth neu yn y digwyddiad ar ôl y dacl ar Sam Rickett. Jones. A'r cliriad. Chyffana'r peniad. Bale yn cael ei dwyn gan Darren Stevenson, dyna ddim cam sefyll Ben Wyn. A Josh Jones. Josh Jones i'w gorffennu terror postyn. Josh Jones mor agos. A selio'r fuddugoliaeth i'r Fflint.